Senator Dino Melaye don buy a car worth over 750 million. Ah, Senator, where you for see money? Wow. Congratulations to Senator Dino Melaye. This is a big news. Senator Dino Melaye just purchased the latest 2024 Rolls-Royce Ghost, which is a one of one. One of one means say na only this car na dey customize to this particular version. Hey God oh, Senator Dino Melaye, how you take do am? I say when I go check the cost of this car, na discover say the 2024 Rolls-Royce Ghost cost about $354,750. And now, if you wan convert dollars to naira, $1 is about 1,540 naira. That means if you say $354,750 times 1,540, that one go give you about 546 million naira for a car. Now, me and you know say import duty is about 50% of that money wey you take buy that motor. Give or take, this car go rise up to the extent of 750 million to reach e domot for Nigeria. Haha, Senator Dino Melaye, wetin you really dey do? Because I wan know. If to say you win the last election for Kogi State when you dey vie for governor, I for say okay, maybe na Kogi State money as governor na you dey use. If to say before then you win that your election wey you wan take go as senator, I for talk say na that last time na you take pack the money. But na only once you don reach there, and after that time you no win election again. Senator, tell us which work you really dey do, because I no go fit talk say na Kogi State money na you chop. Senator, tell us, because the way this man take dey activate, if una see Senator Dino Melaye garage, una go know say money na water. This na man wey be say get high taste for exotic cars. Hey, Senator oh. The way Senator Dino Melaye dey package, you go think say maybe e get country where e dey born. Ew! Yahoo Pro Max. Senator, give boys update. Let people know the real work wey you dey do, so that more no dey use senator take dey address you. We go dey call you by your original portfolio, because for people to think say na Kogi State money, that means those people no know you. Senator Dino Melaye na man wey be say e money long, no be today. Plus politics minus politics, this na man wey be say don dey afford luxury cars for a very long time. If una see the garage, una go know wetin I dey talk about. Congratulations, Senator. God wey do am for you go do am for me. My people, una believe say na politics na give this man this money, abi e get another thing wey this senator dey do to buy this kind car? Abeg, join me wish am congratulations. All because of you, I be on the phone all night long. Oh. No be small thing wey you do to me. Oh no, no, no. I be on my business, shawty, but you be on my mind, shawty. Ebelebe, oh my honey, oh. Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Yeah, messing with my medulla. I can't, I don't know. Oh no.